zamanidrado mitsika tsabo anahy tirandraiky fa efa mazagna voliky maratra ka ampakaro amy tribonaly angalako lamande tsy le fitrovary anahy tsy le fitrovary anahy azafady président magnatika fivoriagna vo le vitamenany zamanidrado mitsika tsabo anahy tirandraiky fa efa mazagna voliky maratra ka ampakaro amy tribonaly angalako lamande tsy le fitrovary anahy tsy le fitrovary anahy eto aby ny vavolombelogno nahita maso zio toto firesagna ambariko ranondraja monigny antsabakoko bango dadinibinambanagna ny soni ary le vitamena ny nagnatsabo ampidiry fourrière ampakaro mandry tsara ampakaro mandry tsara eto aby ny vavolombelogno nahita maso zio toto firesagna ambariko ranondraja monigny antsabakoko bango dadinibinambanagna ny soni ary le vitamena ny nagnatsabo ampidiry fourrière ampakaro mandry tsara oya savaligny zamanidrado savaligny zamanidrado ihinagny vary ihinagny tsabo ambarako fanjakagna fanjakagna ny mapara se tratra mokolokony vakiparare na iola zamanidrado iafaky iavoka fanangalako dossier nampakarigny tribunal économique devant substitut namoakalidy procureur mbia greffier en chef secrétaire si efa ny affaire à faire l'amendé Docteur JD avec la participation du génie de l'arrangement Daval à la guitare solo Gino ampakara tribunali angalako lamande ampakara tribunali angalako lamande witandade ampakara tribunali angalako lamande ampakara tribunali angalako lamande tikeko tsy timirivo dabe kenjaty sambavany tsy lefitro tsy lefitro tsy lefitro tsy lefitro tsy lefitro ombonangy mbala botona isambavana za tsy agnety atapitety zany dabakisambava Davalt Record.